С нама е господин Оливеј Млакај. Како сте ми? Јако добро, хвала на питање. Јеците ми овај... Нон-стоп гледам ваше рекламе, не? И како то да сте се ви одлучили само на рекламе, а кто су вам квизери? Па чујте, тако ме одлучило. Нисам то ја одлучио. А за кога ви то радите? За један. Pa ja srdačno pozdravljam gledatelje televizije Z1. Hvala lijepo, noćne moje. Molim lijepo.